wa ga Moabi e le motho e neng le ene hela jaaka re ne re mo itse gona ga kaiwa ya lo gore e ne le motho humble o supportive mo ditsaleng tsa go le mo family hardworking and a game changer kana re re a trendsetter go tseng go le tseleng go tsena jalo go meakanyeng ya tiro in the corporate space gone ga buiwa dikgang tse dintsi thata jaaka Bakes le Leshahana ba ntse ba re nang kolela me ga le bose ga ke tsore nka re ga le bose ga kana yang gore in that platform during that memorial service ga batho di buika bontsi se dineng di bua ga ba nna le mo e leng gore ka re ke a safe space to speak against dilo tse dingwe tse e leng gore re le batho re tshela le tsone kana re di experience tse e leng gore go pheleletsong di re affecta mo matshelong di heletse di re isitse go tseleng e leng gore gongwe re ka benne re sa tsamaya mo go yone gona ga buiwa thata ka gore re le batho re tshela mmogo mme go botlhokwa gore re gakolane re le ditsala re se ka ra nna ditsala hela tse leng gore go monate hela mme a ka re tshela re le mmogo yana re gakolane gore matakana mme hana re bona nka re tsela eo mo go yone ka heletsa re isitse kae re sa buelle mo botshelong ba Moabi kana botsalano ba bone le Moabi e le just in general gore especially generation ya rona ya banana ya gore gar ga re le ko re berekelang teng go ditoropong kana kae go batsadi ba sonteng re itse gore we are brothers keepers are neng honest to one another re gakollaneng re thusaneng re supportane hela ka go kaiwa Moabi ne le motho na ntse gore he was a loyal and supportive friend gona ga buiwa ya loka yona kgang ya workplace bullying thata almost we single sengwe se ne se tsena mo podium se ne se bua ka kgang e gore betso gona le a pandemic e leng gore go ditirong go a tshwenyanwa kana bagolwane ba tshwenya bana ba ba berekang le bone mme ka re itse gore mo segompieno thata go bua ka dikgang tsa mental health gore go mo go affecta bana and go pheleletsong go kgona go heletsa go ba tenant to batho ba iseng bone so Moabi a ka ne ba ka gore was a game changer even in his sleep. We continue to see the impact he has in the society because if you take to the social media right now almost mongwe le mongwe go ile gore ya no since yone memorial lo buiwa ka advocacy for safer workplaces batho ba bua be ba ntshitse mahatla bona go khala yone bullying e diragalang ko meberekong mme ke re mo ditsaleng tsa ga Moabi and former colleagues ba ba hano le ba ba neng ba le teng ka la boraro ko JCC ko memorialing ke batho ba ileng gore ke batho ba ba influential mo setšhabeng this advocacy is ka ya robala le morwa rona e tseng Louise go pele go bona gore so seo sa buiwa mebile sa hetolo mo sebakeng sena re tla re dirile paakanyo yana mo programming gore re tle re tsenye mme Maibineng o ene gore ke the grandmother wa ga Moabi go tswa ka de ke a ikitse side gore le ene a ntse le hoko a be le hoko la khothatso mo tirelong ya ga Moabi mme betso ke ka gore re netse selo sa gore by 8:30 e be re heditse dithulaganyo tsotlhe tsa malapeng re bolla ra go motseng wa bohelo wa morara rona mme so far so good di bui di tshwere nako sentle mme a re tsweleng re tshwarela le gore re se ka ra tla ra phirimelwa re ntse re le mo tirong motsamaisa Hoga bija, hoga tu
ya le dumedisa phuthego e leng hano ka leina le legolo la morena wa rona Jesu Kriste. Ka re ke a le dumedisa phuthego e leng hano ka leina le legolo la morena wa rona Jesu Kriste. Ke gaoa ke bineng ke tswa ko ga Mmangwatu ko Serowe. Jaanong batho betho ga gona boitumelo ja ke bo boneng le ga re le mo selelong se se kana. Ke leboga boramoagi, ke leboga boramoagi. Ga e seng kwa ke tshedile mo Botswana ke tshedile mo Kanye, ga e seng ke bone tiro e ntseng jaana. Batho betho bana ba ke a ba leboga, a ba sale le montso ba eteletse pele mo tirong ya ba e dirileng ka ngwanake. Le nna ke mo goditse ke kila nana ya ko Rodishia e sampele Rodishia a simolola teng a ba tla kwano gae. Phuthego ya Modimo o galalela a mo a ngwana ke o robale ka kagiso bora moa ke paka a Modimo a nne le lona, a Modimo a lo rutise mo moeng wa lona, a Modimo a lo ne kagiso e Jesu kilanga ena baruta ba gagwe le rona o e re neetse a kagiso lona rotlhe. Ke a leboga batho betso. Amen. Ra leboga mme ka mahoko ao a malebo go pumpunyega lorato. Moabi o kile a nna ko Rodishia wa utlwa beika o gateletswe moabi o gateletse ga le monyenyane go itlhela le gompieno o ntse o go rubeletse. Yaanong ke ipotsa gore ka ga ke go leba yana o bua ka letsela o ntse o mmona a bisa o ga kae ga o ikala sentle hela a lo rwelesa one. Yeah, thank you. You still have a long way to go. Ha o bona ke sa go itse o itse gore you must go down where go tla palele, then I will know you. Bereka thata moabi wa itse re bile o ntse wa gore nna ntse ke itse gore bo epic wa batho ba bo yen. So o nna tla ile molaledi wa ala le ditwe ke moabi. So work hard on an assignment ye serious. We pay in the public space. Thank you very much. You've been such a good audience. Ra leboga ba gaetso ona itlhela e ka re mi wa batla go kotlomela thata mme o berekile go gongwe beika le hana batla go nkgatelela gore ya spela lina sentle. Thank you very much for correction. Ke amogela hela jalo le wena ya ka o supile gore no amogela ha moabi a bua le wena gora gore next time ha o tlhaela nteng ka botsa botaki o mpone kapa o bone Mahomet o na le support system ye tletseng. Thank you very much. Re tsamale le nane la rona re tlabe re batsadi bokgosi le bo ra le khotla re dumela gore ba tshwentse go bua ha ba se ba garela mahoko mme le nane la rona re tswela ya lo re supa gore re ba tlodile go ya ka ne kapa re ba ka ntse le nane la rona go ya ka ne le ntse ka teng ba lo sa bona program ha o ba pile le mabapi wa gago go maragaraga mo khoneng ho
ha o dirisa a smartphone a tse senepe jalo o tle o kgone go na le program e tshelang. Thank you very much. Babadi ba melaetsa keletso tshireletso duduetsa moahi tshire bagwasi wa rona Mukamba Baker wa rona Mukamba wa muitsi berga thata atamelang ka kwano babadi ba melaetsa go gakolotswe ka nako ba gaetso re tona Mabeo o supile yalo gore moabinagila mo a makale hoko lengwe mme a khala a sa khale mathe ganong khanyone ya bullying. So a re o boloditse ntwa khatlhanong le se ke dumela gore Baker wa bua Baker a re mo joine mo ntweng. Di batla ya Ke le dumedisa lotlhe botsadi. Abi, you were a joyful, loving, and beautiful person. Shall be missed. Your uncle and aunt, Mr. and Mrs. Mwahi. Moabi, if the world were half as kind, as giving, and as selfless as you were, it would surely be a gentler place. You will be deeply missed. OT and the team at Red Pepper. Moabi, you are and will always be truly one of a kind. My heart aches at how surreal all of this feels. So deeply sorry. I wish we had more time. You should have had more time. Thank you for who you were and for always being so good to me. Only you had that rare warmth, the ability to make anyone feel seen and you had such a special gift of making people feel at home, and that's exactly who you were. You felt like a home to so many of us. I adore you. I pray earnestly for your spirit and peace. Oh, fly with the angels, love always, something Proctor. Dumelang botsadi. Fly with the angels, Abiola. We will always cherish the memories. Love, Aki and Dosto. Papi, words fail us, but we shall move. Ore robile dipelo motho wa me, Tiny and Kagiso. My dear Abi, till we meet again, babes. I love you, papas. Kuli. Dearest Abi, dearly known as Parayane to my family, though your life was far too short, the life I shared with you as a friend, a brother, an advisor, and at times the one being advised was deeply rich. Yet even that richness pales in comparison to the legacy you leave behind in all of us. I will forever cherish the quiet conversations, the laughter, the honesty, and the moments only we understood. I will carry them with me always. In time, I will also make peace with the guilt of not being there at the end, because I know our bond was never defined by one moment. I will miss
I will miss you saying, "Doc, stop analyzing me. Not everything is psychiatry." Whenever I try to challenge your pain, I will forever love you. Dr. Andrew Ntsowe and the family. Dumela. I love you, Abi, forever. Missy. I love and miss you, Moabs. Love always, Zubaid. To Moab, beloved son and big brother. Your passing has left a space in our heart that can never be filled. We are grateful for every moment we shared with you, for your love, your laughter, and the bond that will always keep us connected as a family. You will always keep us connected as a family. You will forever remain a part of us, and we will carry your memory with us always. Rest peacefully. You are loved beyond words and missed beyond measure. With all our love, Mom and baby brothers. Papas, it's hard to think of you as no more, but you ran your race and lived life to the fullest. You will be dearly missed. I take comfort knowing you are reunited with Mati. Rest in peace, Papas. We love you always. Tsetse Mwahi, Neo Mwahi, Kailo Mwahi. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Psalms 34, verse 18. You has left a void in our hearts that words can barely fill. Your gentle spirit, your laughter and kindness you carried so naturally will forever remain with us. You were more than a brother to us. The life we shared was truly a gift. Grieve, we choose to be grateful for the moments we shared and the love that you leave behind. Rest well in his presence. Lots of love, your Mwahi family. I will read another message. My message, Tsala, thank you for the lessons you left behind. You taught me to give people grace, to be patient, to be kind even when it is hard. You would fondly say, "Ikatle Tsala," or "Emapele Tsala." Mamwabi and Remwabi, feel proud, be proud. Look at each other at this moment and smile. You raised an angel. You raised a Superman that was loved and cherished by many. For that, I say thank you. And I know I speak for everyone that knew Moabi. Bingo, Lesedi, Lindle, and Dudu. Your brother loved and appreciated you immeasurably. Tsalami, it's been rough. It is rough. But I'm trying not to be selfish, to reconcile the fact that you are in a better place and free of pain, that you are at peace. Holds me up when I feel low. I will miss you and I will cry, but I will also cherish every moment of knowing you and laugh and smile at those wonderful memories. It is said that where you are is eternal. In other words, there is no time. Eish Tsala, itoballe morake a ikitse. Thank you. It's from Botho. Sorry. Ra leboga bo dear sisters ka gore ba melaetsa o pele me segolobogolo re leboge bone ba melaetsa e tswang ko go bone. Mo sebakeng se re tlebe re tsenya ra lekgotla e leng re Tlhakomwahi mme re morago ga gagwe go latele kgosi le mokhanselara ba lebileng dikoloi ba kopa mongwa koloi ya B597 BVA go isa go sutela koloi e tsileng go tsa morwarra rona ha 597 BVA re kopa gore we go sutisa koloi ya gago ithibetse ba mokhanselara so mana go ya go mpie go tlebe re biditse Honorable Councillor PK oga atle go re ba le hoko
Jesu Calvary, kalebaka la dibitsarona. You Calvary, you Calvary. Iso ya modimo phuthego magidumedise marara a hano bokhosi dikhosana tse di hano barutami ba ba tlotlegang makhanselara ha ba le teng mo parlament ha le teng ke modumedise ke le moge raetso Mr. George ka maemo a gagwe the diplomat ko mahating a rona beso ba gaetso ke bidio apa go Ramasalwana jaaka go setse go boletswe ke mokhanselara wa kgaolo ya ka kwano mme ke supe jalo gore ke moabi ke godile le moabi ka kwano beso ebile ke gore borokgo jo ke bo apereng jo ke jwa ga moabi o na nkapolela beso ke gakologela ga ke ile go tsaya dilwana dingwe tsa bogelo bacon no tsamaya ka Mercedes o red right ke ile go tsaya dilwana ko go moabi le rotlhe re ne re tshamekana mo patlelong tse tsotlhe ga ra mopa ga ra mahika le ko go ara ko ke tswang teng ke atle ke re batho ke re ke ne ka ikgolega ka nna mokhanselara ka dingwaga tsame go gongwe malobane re hitla mooki mo kgaolong ye mme baoki ba bua gore le bone ba na le go tlalelwa le rona nako le nako re bona baswi tsatsi le letsatsi go gongwe a be go nna bokete jaaka go le bokete mo go nna ka gore ke ngwana kwano ka gore ke godile le moabi ebile moabi a ba go nna tsala le kabelo Ramasalwana o ile ga rakgadi mme ke batho ba ba ratang dio tse dintle thata ke batho ba ba botse thata ne tla go ga borone be gote wa go makaung ale wa ba go tla bokao jwa go bole go godimo mme ga ke batla go kana mokhanselara tota ga ba sena mahoko hela mme gompieno ke na le opportunity ya gore ke bue ka moabi lorato lo ntse lo bua ka lone le nna ke lo bone thata mo go ene very joyful guy a rata batho le ha tsile mo kanye re tla moabi o teng for the longest time le mmemma ke mmone ke le monyenyane mme ha ke mmona maloba ke bentse ke sa tlhogo ke se lemoga le ena intumeletse thata
ka gore ba godile le bo mama thata go le monate. So mo botshelong re eletsa botshelo jo bo tshwanang le jo ga Moabi, e ka re Modimo o ka re thusa matlhogela ba ba tlase le rona ra itse tlotlo, ra ratana, ra utlwana, ra kaelana botshelo ko bo yang teng. Mme mo diemong tsa gompieno betso re tshwanetse ra itse gore Jesu hela, Modimo hela e seng sepe gape. Re tshela mo matshelong a thata. Le nna ke bone gore Modimo a bereka ka nna betso. Ba itse baruti ba me, ba itse batsadi ba me, ke nnile le struggle se sentsi. Mme ile ke tla bona gore thapelo ya ka thapelo e na le maatla. A ka rela itse re sehego se tsile puso ke sele, mme mmalo wa me o mohibidu. Ka bona gore Modimo o na le maatla ka nna. Ne ka rapela bosigo le motshegare, e rile sehego se heta ka ke monyane ko teng sa be se mpheta ko godimo. Mme ka henya le ha ke le moganetsi, mme ke batla gore a phuthego e hano ke re betso go a bo go iragetse. Re mo metlheng e sele batsadi ba hitlha bana ba bone, e ka bo bana ba hitlha batsadi ba bone. Mme ke diphetogo lehatshe le hetogile, ga go monate mo lehatsheng. Botshelo ke matswakabele betso, mme hela ka re a re ikanye Modimo, a re leleng Jehova tsotlhe ka nako tsotlhe betso. Go tsene dikgang tsa di-drugs, mme ga di dirisiwe ke bašwa hela le mo malapeng. Go na le kgang ya gore e re lo sa tsotsane sentle, e be re siela ko diong tse di sa nnang sentle, re tsaya di-drugs re hemela mo diphatseng. Mme ka re a re elaneng tlhoko, a re disaneng, re eleng dilo tse tlhoko, re se ka ra bipa mpa ka mabele. A re ha se ra se raletse mo lapeng, re emeng ka dinao, re se ka ra hitlha sepe gore re tle re boloke tšhaba ya rona. Because ra eletse go botlhoko mo go rona, because the likes of bo Moabi re ka bo re eletsa gore lehatshele ne le ka ya go gongwe ka bone. Mme ka Modimo one o dirile ga one, ba tlosiwa mo lehatsheng, ba tshabisiwa bogale jo botlang. Mme ba gaetsho re hitla mogaka. We are here to celebrate the life ya mosha o neng e bile setse e le mogodi. Kana re godile Moabi, re dile mo bonaneng. Mme re eletsa gore ba ba tswang ko morago ga rona, your guidance lo le batsadi ba heteha ba ire tshwanetseng re tle re age bokamoso jwa lehatshe la rona. Jalo he tota ga ke na magoko ape, because le nna ke amegile thata. Ke ne ke soletse go le gontsi thata mo go nkgonne kana mophato. Ne le bangwe ba e leng gore
ba ne ba re ira tšhaba ya gangwaketse ba re godisa tota because nne ba kgona go letsa le Kabelo my cousin ba bua sengwaketse ba re hey a be re itisele ba sele ntse ba re ntse he go ha go iragala ba ka ditso tsa rona ba sa iphitlhe ba re ka re le morahi o leng gore re nonohile re itse ka ditso tse di lolameng e ka re modimo ka re thusa rona ba re setseng wa re bepetletsa wa re kaela boammaaruri jwa botshelo ra tswelela ra ga tšhaba ya rona ra godisa lehatshe la rona ka thokgamo ka botho jo bo tlhokagalang thata ke re barwadi le barwadi ke a ikitse bo moahi tšhaba yotlhe ka kakaretso go motsegang beso botshelo bo tswele pele re nne re ha ne se ka moabi dilo tse dingwe re ka bo re sa di kgona a re sa kgobega marapo at our workplace a re sa kgobega marapo re le batsadi ba ga moabi re tswele re dumedise le mo bosong jwa gagwe ke re ka mahoko a lekalo a mowa wa ga nkgonne wa tsala ya me o robale ka kagiso ke a leboga motsamaisa tiro Thank you, Honorable. Arage musimano mkhutshwane. O buile ka bokhutshwane go lekalo. Me Honorable Councillor, go ha go lebega ka rentsweng o tletse dikitso tse dintsi. Ke a dumela gore lobelo lo ha o ka lota go kopanyantsweng. Lwa bona gore ga ti maboko a ka kopana jang e kare tsatsi le tlhaba ntsweng a bana le metsi. Taboga lobelo lo ke dumela gore o haloletse one kganye ya metsi morwalela o no rwaletse ba ne ba go tshepa ha ba kitla ba go ga metsi kgakala. Thank you very much. Baker a re wa pistwe ke moabi mo councilor honorable tiro ya go intsi ntate ba kwalele ka kwa o ba bolelle gore go monate. We are celebrating Abi. Thank you very much. You are an icebreaker. Say, you are very important. So gatona le me sebedisi tshwana le ya me. Ntate ra go bi ra le khotla nako ke ya gago re moahi inare khaitsediaje re raina aka go bolela gore batho ba ntwe ya ga Nkarabang ga ise ke ba robalwe ke ditlhokwa sentle ine bana ba ne ba tshotswe tse Nkarabang le wa kgotla mme ba ne gona le ba ba tshotsweng ga Masego le Motsetselele
mme ha o ka reetsa maina ngwana wa ntlha mme ke se ga ke bone gore a tswa ntlha o na a bidiwa gote o lehile ngwana wa ga Nkarabang mogolo a bo Masego le Motsetselele na a bidiwa gote o lehile yo go ra gore le ene na heta jalo go ra gore na go mo hapela ga gagwe ga bogota gote go tsholo mo wa bogote o lehile ile morago ga ga o le ha tsholo yo mongwe a bidiwa gote Sebodu gore gate go relela le gore tle gongwe di tlhokwa di ba robalele na ga hella ntse go pala Sebodu le ena a tsamaya a tshola o mmagwala ke a re tja tweng a utsere tja tweng bona modimo no ba sireletsa gore ba tsamaele ha godimonyana a tlo go tsholala ke mirile morago ga gala ke le ene a tsamaya ga ba go tsholwa Masego tjena mmagwe ngwana yo re tsholetseng ngwana kwa gare tja ikitse mme ha o ka utlwa maina a ka go bolela gore batho ba ne ba sa tshole sentle mme irile morago ga mo ba netla mmabole ena a tsamaya Nkarabang ga bo go sala one di labenyana tse pedi tseo mme di labenyana tseo tse pedi tseo modimo nno a di sireletsa go itlhelela ba re godisitse go tswa kwa rotlhe bana ba ga wa kgotla tjena re godisitse re goletse mo go ene a re godisa go itlhelela be re nna batho ba baka ka go sia modimo be le re jaanong hanga ka ra ka re moabi go tla ka kwano o tsile jang ha ke utlwa ke ma tsedia tshimotsa gore kwa re motho kae a re ngwana yo mmagwe o na hetsa mo sekweleng a batla go batla tiro ha ile gore mmagwe mogolo na tla ka ena heta mmonela go sena gore o ka moreng a ba morare ngwana yo gore jimise go mmagwe ragwe a batla go monela Matebo go sena ditumelano sepe moabi o goletse le o godile ha mmagwe ene mmagwe mogolo o na santse na bereka mo ba dibareki mme ya re kwa morago tiro ya hela a tla go nna mo gae ra godisa bana ba nna le ene na ba botlhe ba me ba godisitswe ke Matebo yo go teng enara a le monyenyane thata ka nne thata re nna ko masimong re lema ra be re tla go monela Matebo go le lentle o Matebo go godisa a mo amusatami go itlhalla lentle a batla go hatlhogela mo go Matebo ya be nna ngwana wa ga Matebo ene le mo ba ne ba golela kwa ga Matebo ba nna ka ga Matebo ka ba goletse mo ba nna mo ha o bona go lentle ke monna moabi jaanong moabi a gola ha le bongwana tje moabi ha tswa go itila sheha a tsena le ngwana tje go tentsolohela ba tsena ho ba hetsa ba go simolla ko primary ba tsena sekwele botlhe ba tswela pele go itlhela bo ba tswa ka dikala bo ba tsena dikwele ba di university bo ba phatla mongwe le mongwe a ya ko mongwe mo a ko mme ba tswa mo ntlong ya ga Matebo go jaanong batho ba ka gore tota ne ntse ba na le mogogoelelanyana jaanong ke bona gore jwele botlholenyana jo nne
ba hokela ngwana ga Matebogo e beng Tebogo botlholenyana jo ke belela gore ne ba mo hokela ka gore ga se ke re mo go goleng ga Tebogo a go lehela le bana ba ka a nna le bone hela ona a hetolo a botitšareng a tla go ruta ka ga mokgadi ka e rile a ruta mo mokgadi a ntse a nna le Matebogo mo lapeng mo a be e le gore ke motho ya reng ga tla a ba eta a tsosatsa Matebogo modumo a tsosa modumo mo lapeng gore a gore botlholenyana jole le ntse bo heletse bo ntse bo kganelela mo go ena a helela a ba goga jaanong go rema ka dinao jaanong kgaitsedi a jo go temaledinyana ka gore ke ene a berekela ka kgosing ke ene nna le bone thata a helela a ema ka dinao gore Tebogo a ka dira jaana mo go mmagwe e le gore ga a tsosa modumo mmagwe Matebogo ka nne le ngwana yo o nosi a bona gore ga go ka teo wa kgalemelo o tla ba e ka re ga a ratwe jaanong a mo sireletsa mme e rile mo lobakeng a ba tsosa modumo e rile a tsosa modumo kgaitsedi a ba bitsa mapodisi tsa go mapodisi a nna ka kgosi a ba bitsa mapodisi ka kgosing gore motho ya ra ga tswa kwa go itsa eta tsosa modumo a thuba dilo a tira dilo tse seng tsone a be le gore ba mapodisi bo batla ba eta ba mo kgalemela thata ba mo gagamaletse mme ile ka go mo gagamaletse ba gore ga sa tlhola a tshela sentle jaanong a be le gore ke ha tla tsamaya South Africa a go nna ka kwa South Africa ka kwa a berekela ko a nna tsena sekele ko a nnela thata ko South Africa a berekela ko go itlhelela ba ja dirile a ba gorogela kwa ga borodi mme ka re na le company nya a heta a tswelela ka tsene di company tseo a nna kwa ga borodi mme ga se ke re mo kgodiseng ya ga Moabi a nne thata mo go yone tota nne e le ga Matebogo mo e leng gore mo gompienong jaana tlholenyana jo jwa bolwetsinyana jo mme ke tota bogologolo nne tla go te ngwana wa tlhomelwa e ra ha e nna le tlhomelo a ba sa nne sentle tso gore go nna le hafanyana e leng gore e ka re ga hella sentle jaanong ke sone se ga re nana mme e la re ha ne ntse re tswelela le ene ntse re mmolelela ba re dira re a mo founela ngwana ga a tsoga kana ngwana ga a tsoga mme ga se ka a tla a tse kgato epe ya gore a ne le ra re tswa tsatsi ne re tswa mo sepatela ne ra go gorogela ko go ene ra mmolelela gore ngwana ga a tsoga mme a ba hela a sa tubele sentle mme tota mme ke se ke se batlang go se bua ke gore ene ke motho e leng gore ga tsoga sentle ka gore motho o tsogile o tla mmana ka ditiro gore motho o botlhale o tla mmana ka ditiro tsa gore motho o botlhale o na dira seli motho o botlhaleo mme a re ga motho o mongwe mo leba gore motho yo dilo tsa di dirang ke dilo tse e leng gore di supa gore o na le botlholenyana jwa go tlhoka sengwenyana go shotile sengwe mo go ene jaanong ba gaetso e rile ga Matebogo na go nna tsamaya ra be re tlhobaela ka gore Moabi o tsile ka kwano a golela mo go rona a tsena dikwele mo go rona a golela mo go rona mme ngwana yo ra kopalela sepele ba gara tja ikitse mme ra go ba ra tja ikitse ra bua le bone ba gaetso ka re na le ngwana kako mme gore o tsile jang ga re itse go tshwanetse go itse kgaitsedi a jela mme ano ga sa tla le teng jaanne re a re ntshe bogadi gore e tle re kopane rona le ba ra tja ikitse ba re tlhole re ba lekudise ba re lekudise mogopolo ba ra tja ikitse ba o atla thata ra tsena mo ntlong ya rona
dithulaganyo tsotlhe ra re mme ra go ntsha bogadi ja madi gona ga kwele kwa madi a selekanyo sa kgomo gore dikgomo tseo di tla go nna 6 ra tsamaya ra ko gare ja ikitsera bararo ba gaetso ka ra re phuthile ya re ba re go kopanela re be letsatsi la gore re tle re go ntshetsa ngwana o bogadi gore tle re kopane ntse ba ratla ba re ja ikitsa se ke ba re gane nne a re batla ba re ba itumele mo go maso ba re kana ngwana o go letse go lona ga gona tota se re ka se buang nna lo ka dira thulaganyo hela ka halo e batlang ka teng ra be re tsamaya ra go dumalana ire re sena go dumalana ga bo go tsena busulanyana bongwe jone jwa re emisa gone ho ena rragwe a ba tsamaya ka go gara tja ikitse ba ra tja ikitse batho ba ntse ba bona ba tsamaya ba re borra ba go rra go moabi ba lo aketse nna ke nna rra go moabi tota jaanong ha ke tle go go nna ke tla ntse batla go bona gore lo re jitle go ntsha batho ba boele ko morago ba ra tja ikitse ba ntse re na le wena ntse re na le dithulaganyo go nna ga nna ngwaga la ntse re le mo dithulaganyong tsa ene thulaganyo ya gona ba ntshe bogadi a ba habele gore ba mora ba re nya me ra ema rra re tla o bontsha le nga re nya ja go ithulaganya a na le ngwana o mongwe yo na mo patila moradi o ke na ne ene malome a be le gore ba re tja sala ba tlhakang ditlhogo ba sa itse gore ba tota ba reng jaanong a be le gore jaanong ra ko go bone ba re o tlile monna o mongwe ga re nyena ga ba lo itse ra be re ema re emisiwa ke thulaganyo ya ga moahi mme ga se ke re ema bogadi jo re yo nantse kgomo e boele ko go ene ka a be le gore a tsengwa mo accounting ya ga mamahi bo ma go tsetsela ma mosadi a galaki a ntsa le mono go le gompieno ire a ba yana nne re re simolose re ba re ile go bona gape gore yana ba gaetso ka go halena ga senya ga re batla gore re go tsosolotse yanong re digele thulaganyo ya rona jaanong ire ntse re tsweletse re santse re tsweletse re le mo tseleng jaanong mahitso a ba re tlogela ka tshoganetso le ngwana wa ra tja ikitse le moahi go tsamaile jana mme ira mangwana ga me ne ra mmitse ga isiatle mangwana ga me ne ra mmitse ga isiatle jaanong ga gona sepe se re ka se bua mangwana ga ma gore re gatise magoko ga godimo ga gagwe mme ga dira ga so be mme a bolla gore me ka gore ne a re ha re tswakwa a be laki le lesedi gore ba sale ba dira thulaganyo otlhela ya go dira dio tsotlhe tse tla beng di tlhokwa ko sepatela gore re ga ba tswa kwa ba tla ba heditse sengwe le sengwe bo ba di dira tsotlhe ga bo go sala gore that certificate ya ke lo e tsaka gore ga ke moabi ka ikitse nyana moahi ga ka kula e tsaka ga bo go ra gore nyame no lo ka e tsaka ha mmagwe a lo kwaletse lokwalo gore o le letla gore lo etse ra be re heta re ba rulela le dilotse ire re sna ba rulela ba rra ba re nya mme tla re a be le gore mago mabia a be a re ntla re ka moso ke be ke na le check up ko ga borone jaanong ne ke kopa gore ere duo tse re dire phakela thata mme mo mosonyana go bula ka go se be re dira mme anong irile anong re sna go nna a bare mme ka gore ga isiatle lo emegela jalo e tla re ha tla la bile ka tla ka 8 la bile ka tla ka 9 nyela lo nnehelo le go ngwela ke tla be ke ra ke re tla mme ga ira gala ya le riela ka bo 7:30 bo ba re letsa ba bara mma go mo a bi utsile yanong lo katla rata go kopana mahoko ra be re tswa re tsamaya be re gore jaanong kana ba bangwe ne ba seo ka be ke tsamaya ke bitsa le se di ka ba re o kgakala ka se re o kgakala man a dumela re tle re go kopana le ba re tja ikitse a batla be re tsamaya le mogatsa le ntla be ra go teng ra go kopana le ba re tja ikitse re itlhala ba le ho bo ba heta ba re mma ba ra mo hinne ba le
ba ba rolela ka hanne ba tsile ka teng jaanong ga ra ba fetola ka gore o no seo jaanong e tla re ha jaanong ka gore o tsile bolela gore wa reng a ba re ngwana o sala golela kwa gara mahi a le monnye go itlhelela gompieno jaana a ntse a le kwa gara mahi ga nka ke ka tlhola ke re ke tsaya ngwana mo go ba ramahi ka nako ye ke neela ba ramahi thulaganyo ya ga Moabi yotlhe mme re tla be re na le lona ba ra tsa ikitse ba re ne re tshogile re sa itse gore o tla reng mme maoko a ba buileng ra itumeletse mo go maswe gore o bo buile jalo mme le rona ba ra Moahi re tla be a thulaganyo e tswelela mme re tla be re na le lona hela ya ka re na le bone jana ba gaetso ne ke re ke lo le kudise gore Moabi a ba le ka kwano jang ngwana yo gore a tso ngwana wa rona tse jana ga kitse ke belela gore Jemi ho ma mme ke re a ke leboge batho botlhe Moabi nne le motho ke sa itseng gore rona modimo wa gago no mopile ya nne le motho lorato thata mme thata ona a tsamaya le bomme le tsone ditsala tsa bone ka bontsi nne le tsala tsa bomme borre ga ke itse gore re ke eng na tsala ga go thata ka gore ke itse gore Moabi ditsala tsa gagwe tsala tsa bomme nne le motho o tsamaya le bomme thata jaanong ba gaetso nne ke re ke jalo leboga le tiro e lo e dirileng tja e leboga le botshelo jo lo botshidileng lo Moabi lo pila ga lo a bosupela ka go bua ka molomo lo susubile ka ditiro tsa lona gore ne re dira le Moabi mme ne ra ira jana hela ya ka ne ba ira segopotso kwa ga borone gore batho botlhe re go kopanela ne ke re jalo le boga lotlhe ba gaetso mo ineng la ga Kgosi Jesu amen I'll share my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. Come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all. Ra leboga re Moahi ka tekodiso le tshedimoso e kalo ya go tlhalosa gore Moabi e le ke ikitse re tshedile nae jang re le bora Moahi ka kwano ke dumela gore seo se tlhatswa epe e ntseng le mo dipotso tse batho ntse ba dipotsa gore go tsalanwa yang yaanong kana malo ba gare le ko GICC kwa go ne go dropiwa di-file nyana hale le hale go tla go nna monate yaanong na re ga re ntse re ipaakanyetsa thulaganyo ka kona ka le ka go lebelela le nna gore tota re o Moabi re yang re tshetsena e jang ka tsena mo di-shelfong go checka gore ga gona le file nyaneng ka tlanka ra e share le ba tsileng go re tla matshediso ka reng mme motho go dila tlhamaletse thata wa itse a tlhamaletse thata ka tsela e leng gore bo re Moahi ke rangwane re ke mogoloe ke batho ba re godisitseng ba le proactive thata ko moretlweng so ke bona gore ne a bista gona go paile gore kila re le mo traveling a bana le rona mo kohoteng eo nyatlhe ga se ke ga tswa sepe ga tswa e le 1 mme anong file ya teng go na le comrade mongwe ga e mo amang yaanong o di haze go batla ke na le backup ya security yana gore ga nka bona yone kgothatswa gore ke re tla ga tla bihila gona ga le kgone go mo tshwara betshwa ka ntse re le hanana go goroga dithunya dingwe di na le melaetsa mme re bona go le matshwanedi gore re hete ka yone ka boheo ka ba tsere matsapa gore ba ntshe go tsweng boteng ba pela bona go
mmata wa bone. Our deepest condolences, we loved him dearly. All our love, Mrs. T. Mateka. Mr. and Mrs. T. Mateka. With deepest sympathy, condolences to the Moahi and Keikitsi families. Miles Fantasy Flowers. Rest in peace, Moabi. Thank you so much for being such a wonderful big bro. And to the Moahis and Keikitsis, my deepest condolences. Love always. Tsepi Mukuruti. Betso peleha re ka kopa khosi go tla ka kwano ke ne ke re ra dilori a ipakanya go tla gore kgagana le rona gore dilori tse ba di identifyileng for gore tsela baruti balwetsi le bana di eme ka tseleng tsenjang, and then etla after khosi gape ba ba ile ba re tle ba re tsela ngwana rona go tswa ka kwano kana mogolo a rona go tswa ka kwano go a koloring le bone ebe ba ipakanya khosi motini. Oh, okay. E re khoisa tumela yalo Moabi botho setho lerato love and light Mother K. Cheers. Ke dumedisa phuthego ya hano mo leineng le lentle la morena wa rona Jesu. Hey, ha ke itse ke bua ka ngwanake mme mpe ke re ke le tlhalosetse gore ha ke kgosi ya ka kwano ke kgosi ya tlou mme mmaga sitsiwe e leng ene kgosi ya lona ka kwano o nang koparo o na le mabaka a tshwantseng go a tshwara ke mo tshwarelele mme ka leka go mora kere a mme re ke le mo botlhokong ke tla kgona tota nna ke bidiwa go twe Nanki ke a ikitse kgosi mang mabio go buiwang ka eno ke ngwanake ke ngwana ga ntsala ke ngwana ga rakgadi o na mpitsara re dimamzo go bokete me modimo o tla mpha thata. I'm getting weak. Ne ke sa akanya gore ke ne ke ithele ka re ke strong. Mme I can see that I'm failing because ke bua ka ba gaetsong a gona se sentse se ke tla se buang mme hela nka le raka re mo gompienong go a kgamatsa ka tiro ga Moabitsa mang ka teng kgosi ke tsala ga mo counselor ke tsala ga Moabi o godile le Moabi ra le khotla re se tlhako Moahi ke ra go Moabi bua ka Moabi kgosi ke mmago Moabi o bua ka Moabi. It's unique gore ka etsa sengwe ka botshelo jwa ga Moabi. Nka le ra hela ka re setšhaba se se hano lo ritsile ra go motsega ga lo bona le ntse yana gore ka etsa tota gore re godisitse ngwana o nang le boleng mme jaaka di buile botho jwa gagwe le lorato la gagwe ka re a re ba re setseng re ithuteng sengwe ka botshelo jwa ga Moabi go tsa lehatshe le ka tokagala modimo re bopile re le kana rotlhe ngwana o lo kaeditse gore ga gona go go tlase le go godimo ra lekana a dipelo tse di mahuto di phuthologe go hanelo rato jaaka Moabi na dira ha go ile phitlho nngwe le nngwe ha o le motho o tshwanetse gore o tswa ko o botla o hetotswe ke sengwe mme gompieno ke le kopa gore hetogela mo loratong le tlotlo
ke a lo leboga etso mme re moahi re Setlhako o buile ene re dikgato tsa tlang ka tsone tsa di bua thata ya ka ke re Moabi na mpitsa dimamtso nna di bua le nna ke ne ke ba hetse mo rankong e khutshwane gore ba etla ba tle go ntsha magadi a ga Moabi ebe ba Moabi a tsa sefane sa gagwe o ka be lo sena tsietsego e ka be ntse le Moabi moahi a heletse mme bile yaanong le sone sefane jaanong ga se sa tlhole se gore go rubidwa Moabi moahi apa Moabi ke a ikitse go tlhalositswe gore ngwana o godile jang yo mo ka botsa gore la tsa ngwana wa re ke ikisela mo isa go ra moahi re Setlhako moahi o tlhalositse mme setšhaba ra lo leboga ithuteng ba lo nang le bana ko ba leng teng a re se ka ra lwela bana a se ka re go tsana nako tse di rileng ra re nya ngwana e ne e le ngwana o berekile re batla dipereko tsa gagwe re sa itse ga go di leng teng ke molao ke o ntshang jaaka kgosi re tshwere bothata ko kgotleng bana ba runtshiwa di tsa bone botsadi bolela bana so se se tona mo kgodisong ya ngwana ke lorato ga se go tsholahela ba gaetso ga nka ka re ba gangwa ketse ka gore re ditšhaba ba gaetso thuteng re lokaeditse ba re ke a ikitsele ba ra moahi mme re gogwa ke lorato la ngwana wa rona Moabi ka gore o na re rata rotlhe jaanong le rona ra ratana re bile re tsamaisitse tiro ya go ka go ntseng ka teng ka re a Modimo o losegogatse le ithuteng sengwe ke a lo leboga setšhaba se se gano amen Thank you very much. Betso bo radikoloi o eme sentle o ipakantse batsei ba ke se go ya go koloi le rona a re ipakanyeng Philip ke a ikitse Tefo ke a ikitse Matlhodi ke a ikitse Tumelo ke a ikitse Katlego Tshireletso Neo Moahi Kenny Siametso and Bakam Moahi ara tameleng ka kwano me pele ga re busetsa tiro ko baruting re Moahi gona le kgang ya tshwentseng a e tlhatswa re Moahi aka go Modimo ene le rena ba gaetso ka rantse re bua ka Moabi mme re bolela gore Moabi o na le rragwe yo mo tlhodileng mme a re bua jaana o gorogile o teng tshentse re mmana goroga gone yaanong jang ke ra gore re na nae mme ne ke lebetse gore ba re tša ikitse ka ne re kopantswa ke Moabi le lona mme kanong re setse re kopanetse ruri ganke itlhola re kgaogana re mmogo dio tse tsotlhe re tla bentse re tshwaragana le lona mo botshelong go ya ko pele Modimo na re kopantse modikere Modimo o re kopantse mme le jaana o ntse o re kopantse ga go a helela re tla re tswelela le lona ditiro tsa lona le tsa lona e tla bentse re di kopanetse amen
Dumelang batsadi. Ke bidwa go tekabelo ke radilori. Dikoloi tsa rona di tla ya mayana. Re na le koloi tse pedi tsa kwa moshareng. Yano ya B330 ke yone e tla re tselang baruti. Re be re nna le nngwe gape ya moshara ke yone e tsang wa ga rona ha ke B30 le yone e tla tsena baruti mo teng. Ke be ke tsaye nngwe ya ga kgaitsadi yake ka ete baruti ba palonyana ka kana ke re palonyana baruti e nngwe tla nna B531 AUP ka ga kgaitsadi yake Ausbela. Ke be ke tsaye le nngwe ya B820 BUU ka ga Kenimola 30 ke ra gore di eme yana tse dingwe re tla nna ntse re itshoma mo go tsone batsadi ke ra gore ke a leboga. Ra leboga Radilori Kabelo Moahi. My co-pilot ona kupile gore Tefo ke ikitsi, Philip ke ikitsi, Tumelo ke ikitsi, Katlego Tshireletso Neo Moahi, Kenise Ametso Baka Moahi, lo nne gaufi gore ga re tswa ha lo kgone gore tshwarela ke se go tswa hana go ko loring. Me betso mo sebakeng sena re tla kopa gore in honor of our beloved brother Moabi ka ikitsi re eme ka dinao go bala botshelo jwa mose. E tla re morago ga ho tirelo e be e boela ko baruting. Obituary ya ga Moahi mo puong ya seng ke tla tsamantse ke peleta le yone helana dumela gore go tla tshwaragana le moletso teng o tla sko o latlhega. Spawned on 30th May 1980 in Kanye, Moabi ka ikitsi initiated his schooling at Rachele Primary School, proceeded to Matiba CJSS and ultimately Sepapitso Senior Secondary School. He propelled to Helderberg College in Cape Town secondary education. Upon completion of tertiary school, he commenced his career with the Ministry of Health and capitulated across various entities of note, including the Botswana Orapa Mine, Botswana Tourism Organization, and Kalahari Breweries, before venturing into his own and setting up his PR agency. Moabi was a trendsetter, a go-getter, an unapologetic lover of life. He was a dedicated workaholic. He edged his mark and touched hearts across the PR spectrum. He was a bubbly soul. He oozed rejuvenation. He brought fresh breeze to the room. He would be surely missed. Wakanaka, hey Latlebena, Abisto, rest in peace. Rea Leboga. Moruti. Ke le dumedisa lotlhe mo Jesu mo mosong ono. Ga ke a le dumedisa ka leina la me. Dumelang lotlhe mo leineng la ga Jesu mo mosong ono. I have attended funerals before. I have heard things said before. Moabi was a brother. When I studied for ministry back in Helderberg College, and I arrived there in 2002, ke kopane le Moabi a nkgorogetse pele ko Helderberg. I went there to study pastoral ministry, systematic theology. Moabi na le mo space inside communication, public relations.
ko Helderberg. Ke ena nkamogetseng ko. So I've been with Moabi, knowing him for the past 25 years. It's an honor. I've said that I've attended funerals before, and hardly ever have I heard what's heard today. If I would not say that I was triggered, it would be an understatement. Hare setlhako moahi a ne a la kgang ka ga Moabi ka gore hang ka botsa goneha gore bana ba ba tswang ko malapeng a lolameng hela bana le borra bone le bomma bone goneha ba tsholetse mabogo re ba bone go tla nna ba ba palopotlana o ka re le hatshili imetswe re rwele bokete ka magetla re tšhaba e nang e roroma e romisiwa ke gore re tshela mo bosiong jwa lorato re nna metswedi ya lorato e elelang go tswa mo go senang sepe. I'd like to point out that it appears all so true that Moabi poured out from a fountain that fetched from nowhere, but he poured out the best he could. I've known men, and that is why I decided to come here today. When I studied at Helderberg with Moabi, I was studying to be a pastor in the Seventh-day Adventist Church. It is not ordinary, and it is out of the ordinary. Gore moruti wa sabata o ka tla go tsenela phitlho ka sabata go iwa kerekeng mme anong ka gore Moabi e ne le mokauleng wa me tota ebile ke sa ipelaetse ba lobelelang dikgang di mo go lona ne le mokauleng wa me ka boammaaruri ka dinonogo tsa gagwe le makwa a gagwe otlhe a le mo teng. He was a brother indeed. Ha ke gora go sekolong ke santse ke le mošwa ka ke boletse maabane re ne re le ba re rwele ntumelo ka magetla re supa gore go dumela go tewa eng ne ka se ke re bone nako eo go aparwa dibokate ne re dumela gore go apara dibokate ke dilo tsa go wa mo tumelong. Moabi o mpone ko sekolong ke goroga ke tsamaile sekgala sa 2,000 kilometers ka base ke apere sutu go tsena ko sekolong ke ene na nthuta go bega mo mogopolong wa go thola ke ntse ke omeletse mo goneng ke go tsa gore ke tumelo anthar a mme o tla kgona kana o na le 4 years go loga ha le gore o setse o tsena o tlhanasela yana ka tsatsi la ntlha e tla rota go tsena mo biking ya boraro yana a bona pile ntate ke ne ka tsaya ngwaga Moabi nna ntira gore ke ga ka le gore le ko beach ta kolo ba ile beaching ka nna ke ne ke sa dumelle mo go boneng dibikini ke ne ke apara sutu gore go te go bona le gore go ha moruti o teng. She'd always tease me. Let me focus on the word of God so that I don't take our time. Focus on my relationship with Moabi, because when we lose people as pastors, we lose statistics, we lose relationships, we lose persons, we lose characters. We don't just lose people, so that when we come here to preach and we carry the weight of the grief of others upon our shoulders, we are not simply carrying that because ra bore really makete le maima batho ba bangwe mme le rona re rele a rona ka o no utlwa mo counselor a bua ka khutlo ga gagwe gone ga gore le ene o tla hana imelwa o utlwa restlako le ena bua ka mo go tshwanang utlwa khoisa bua ka bokete jwa boreleng ka bona gore go ga en tshai kgologolo. Our reading comes from the book of 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15, and we're reading together from verse 50. Ke tla e bala ka sekgwa mme thero e tla nna ka Setswana bitso. Bible yare. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither does corruption inherit incorruption. Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye. At the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. So when this corruptible
corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall put on immortality. Then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast and movable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Paulo ona ala khankgologa ya gore nama le madi ga se dilo tse di ka ruang bogosi jwa modimo. Amen. Se re leng sone mongwe le mongwe wa rona yo o leng gano ke nama le madi ko tlhagong ya rona go tswa ko go Adamo, ka gore Adamo ene a re ga mohumagadi ya go Efa a raetswe ene a swetsa ka boene gore o tla ja leungo la mmulela go nna le sebe mo ditokololong tsa gagwe. Go tswa ko tlhago re tsalwa re na le peo leo ka hateng ga rona, ga re tlhoke go leoga gore re nne baleugi, re leoga ka gore boleo bo jaletswe mo go rona bakeng sa ga Adamo yo re tsetseng tshotse go le pele. Go tswa ko nakong eo go tla ka jeku re bidiwa nama le madi, se re leng sone ga gona ka ga se ka ruang bogosi jwa modimo ka ga tlhagong ya sone ka bojosi jwa sone. Ra utlwana kere yalo he ke batla gore ke supe yana gore gona ope gareng ga rona yo ka itshupang a ema gano a le tshenene a re nna nka rua bogosi jwa modimo ka gore ke kgona go nna maitseo. We are not going to behave our way into salvation. God does not elect our salvation upon our own civility. Ha gona potseng ngwan le godimo ke maitseo a losi. Re tla bona poloko ya modimo ka go bo re bolokilwe ke Jesu. Go akaega gone ga gore mosiami mogolo gareng ga rona ga ana thata jwa gagwe e mo lekanyang go ka nna morokwa ntleng ga gore le ene a hetolwe. Baebele e re bolela gore nama le madi ga se dilo tse di ka ruang bogosi jwa modimo, le mo go bola mmo ga go kita go kgona ka bo gone go ka rua bosa boleng. Go a bonala bana ba morena gore go bola ke kgolo mo go patileng tlholego ya rona. Re tshela ka go bola, re bola megopolo, re bola mananya, re bola mekgwa, re bola mabaka a tshelelang. Ga re sa corrupt in the flesh and in the corporeal, re corrupta mo tlhaloganyong. O kgona gore ga gongwe ga motho a bua ga le ga ipheleditse le ga ka nna montle yang o mo nyaetse o bona gore go ga tota ga gona se buang ke utlwa go nkga sebodu ka gore ra bo re bua go bola ka ga tlhagong ya rona ga re tlhoke go nkga ne di bodu re corrupta ka gore tlholego ya rona ga e kgone go rua botshelo jo bo sa khutleng le go tsena ka bo yone mo mmusong wa modimo. Amen. Paulo ba re bonang ke lo bolela masaitseweng, the hereto unknown. Ga re kitla re robala hela rotlhe mme re rotlhe hela re tla hetolwa ka nakwana. Ke gopola gore ga ke tlhatlhanya mo mogopolong gore ga go te nakwana go tewa eng, ke ne ke ane re ka bala baebele ke bo ke na le mogopolo wa gore e tla re ga re bolokwa kgongwe ga Jesu a tla baswi ba ba nang le go bola le go swa ba hetolelwa mo bosa boleng le bosa sweng. Gongwe go tla tsa sebaka sa letsatsi re lebeletse go hetolelwa ga batho, mme go lebega gore go ya ka ga Paulo a tlhaloganyang ka teng kgonega o lebile tlhasana ya nako ka gore o tlhalosa nako ka loago la yone. Mme ga re lebelela nako ka loago la yone a ba re moment ka sekgowa ga re disa nako le go te moment ra bo re ra sebaka se se go tlelang yaka se ka bidiwa go te monyetla ke nako e leng gore it is opportune gore you are living within your moment. Me anong ha re lebella Paulo gone ga bua ka moment ga re mo hela ka gore le go le dirisitswe mo mogopolong wa moment ga go tewe thasananyana hela yana go ile gore tla bo itumetse moment go twa nako e khutshwane ra go hetolwa mo re go ye bo khutshwane jo bo heteletseng ha Jesu a goroga go nna yana le go le dirisitswe ga go twa an atom ke gone hala ha mo Bibleng ha le go le buang ka atom ya nako le dirisitswe gone ke batla go supa yana gore nako ka ha re tlhaloganyang ka teng
e na le bolele jwa yone jwa maiphitlhelo a rona a jetsweng mo go yone go na le maiphitlhelo a pakaphiti le ka jeko le ka moso yaanong ga re lebelela nako ka moalo ya yone ra bo re itse gore ke sebaka sa go tshela le go nna le maiphitlhelo mme ha re tla go lebelela nako e re tshela mo go yone go teng chronos ga ena di-atomo nako e go bolelwang ka yone ga ke nako e leng gore bokhutshwane jwa yone ga bona semeto ebile ga ngake a kgona go kgaogangwa baebele ya re tshepisa gore ga jesu a bona diwa e tla re ka nnakwana ka ponyo ya leitlho ka go lela ga lonaka lwa bogelo lonaka lo tla lela jaana e tla re ga jesu a tla ko iseraele go na le mekgwa e meraro ya go letsa lonaka ga gongwe lonaka lo lela ga go le phenyo moruti wa bohelo go letsa lonaka wa ba hentse a re mogo go lebega gore jesu ta re motsing a letsa lonaka ba ba dumela mo go jesu bote ba bone phenyo a re mogo lo solo tla bo sena nako le nonogo ya go ka henyetsa batho ruri ha nako ya jesu a boa e goroga ha jesu a goroga ra go bona phetolo ya sengwe le sengwe ha jesu a goroga ra go bona ba ba bolang ba sa tlhele ba bola ra go bona baswi ba rona ba ba neng ba swile ya no roga me ba go tsusiwa ke lonaka lwa phenyo nako ye nngwe ye lonaka lo lelang ya bele ha go tlhagisiwa gore masole a ba tlhasedi a goroga intruders are coming through ha ba sole a goroga go tla be go na le mongwe o pagameng tora ya tebelo a ba letsa lona ka gore bonang re a tlhaselwa gore batho ba iketletse mme ha re bona go lebega gore ke nako ya bohelo nako ye tsa tla bang a bona ha jesu a goroga mo nakong ye re tla lonaka la bohelo lo lela ba ba swang ba emisa go swa ba ba neng ba sule ba tsoga mo teng ga mabitla a bone mme ga mo go direga go tla be go swa loso ka bolone baebele ya bolela mo kgaolong yone temane ya bo 26 gore maba bohelo go hengwa ke loso ke batla go swetsa ke riana ha mo go bola mo go apara bosa boleng le mo go swang mo go apara bosa sweng go tla di hala le go le reng loso lo meditswe ke phenyo amen ha lo solo midwa ke phenyo le go le dirwang ga le dirisiwa mo go metseng lo ra go goroga mo teng ga mo metso o sa khoma the epiglottis go lebega gore jesu mo phenyong ya gago ya loso o nyatsa loso mo go maswe mo leng gore motsing a lo henyang wa go lo metsa lo sa khoma mo metso yaanong ha jesu a goroga baswi ba ba setse mo and I would like to let you know how I put this picture together. Gona le batho ba ntseng ba utlwa ka botshelo jwa ga Moabi ba ba sa tlhaloganyeng gore tshegogatso ya modimo e bogolo bokae ba ne ba utlwa gote Moabi lived a life that was too inebriable ba ne ba utlwa gote nya o na le motho wa ntshe thata ya ga ke ke motho o sa itse modimo ba ne ba sa tlhaloganye gore go ne go la le nako yele ye go neng ga nna le banna ba le babedi ha mogorong yo mongwe ya ba re boloke ka o rile wa kgona ba re ra o muisa yang o itse gore monna yo ga ana molato yo neng a gare ga bone a ba ra yo neng a mmuelela re ke a go bolelela gompieno o tla nna le nna mo paradiseong ke batla go le raya ke re tshegogatso ya modimo le ka monyetla wa bohelo e nyatsa thata ya sebi mo leng gore mo metsotsong ya bohelo yo o ineela mo moreneng poloko ye e bolelwang nye o tla nna motsaya karolo mo go yone e tla re ga mo go bolang go apara bosa boleng mo go swang go apara bosa boleng ba ba amogetseng tshegogatso ya modimo ka nako eo ba tla hetolelwa go tshela ka bosa kutene ka bosa eng ka motsing jesu a bona diwang a magokoa a re gomotse a re rapeleng moloko yo o tshwarora go leboga go boena ka esi o le modimo yo o laolang diemo tsotlhe yo o nyaditseng loso wa ba le re henyetsa go tsena mo lebitleng wa ba tsogao le lebutswa pele la ba ba swang o tsogile gore neela phenyo mo godimo ga loso re tla bo re bothologa ga morena re tsamaya ka wa ngwana gago yo mo ratileng ka lorato lo lo kalokalo ra mo helong ga tetelo ra itse o etla tshepo ya rona e nitame le se go hatse go itlhela re bona letsatsi la kgorogo ya gago topo e ka rona ka tshola le tumelo mo nela mo rena le moloko Jesu Kriste amen.
ra leboga ka palo ya lehoko le ka kgomotso e kalo. Ke ne ke tsa gore tiro yotlhe e ne setse boetse ka baruting. Gongwe ra dikoloi o na ka ba re boleletse a re gakolla a re kgothatsa gore betso a re ireng yaka ba gangwa ke tse ba dira a re di sale morago re ya le ha re boa. Mme ke dumela jalo gore mahoko a utlwetse jalo he baruti tiro yotlhe e ka go lona. Re rapetse ke dumela gore re ka ntsha mme senyeo ke batla gore phutego e gano e tle yo re ka ntsha pina ra tla ra tsaya mmele wa ngwana wa rona batsei tswetswe atamelang ka kwano nako ena ke a lona a modimo a re segogatse pina. Time, o tla banjwa nga kisi
Hallelujah.